Le voile de Camille vola comme une aile blessée dans le vent salé de la Méditerranée, tandis qu'elle prononçait les mots fatidiques, « Oui. Je le veux. » Mais ses yeux d'un bleu ardoise qui avait autrefois dansé avec les étoiles, se posèrent un instant de trop sur Léa. Debout là, figée en témoin, le cœur en miettes. Et dans ce silence assourdissant, un cri intérieur jaillit, « Comment ai-je pu te trahir ainsi? Mon amour perdu ?» La mère, indifférente, murmura son secret à l'horizon. Mais le monde entier allait bientôt l'entendre. Les falaises de Tarifa s'érigeaient comme des sentinelles oubliées, gardiennes d'un océan qui séparait l'Espagne de l'Afrique. Un pont invisible entre les cœurs brisés et les rêves inavoués. C'était l'été 2025. Et la costa de la Louse bruissait d'une chaleur moite, imprégnée d'oliviers centenaires et de jasmins sauvages. Camille Duval, 28 ans, fille d'un diplomate français expatrié à Madrid, avait choisi cet endroit pour son mariage. Un caprice romantique qui masquait une tempête intérieure. Elle portait déjà en elle le poids d'un passé qu'elle avait tenté d'enterrer sous des couches de convention et de sourires forcés. Camille avait rencontré Léa 5 ans plus tôt, lors d'un festival de flamenco à Séville. Léa Moreau, la même âge, était une photographe française installée en Andalousie. Avec ses cheveux noirs coupés courts comme un défi au monde, et des yeux bruns qui capturaient les âmes comme ses objectifs saisissaient les ombres fugaces. Elle s'était aimée d'un amour fou, ardent, celui qui fait trembler les fondations des âmes les plus solides. Des nuits volées dans les ruelles pavées de Grenade, où les guitares gitanes pleuraient des tangos interdits, des matins paresseux sur les plages de Cadix, où leurs corps s'entremêlaient comme les vagues et le sable. Tu es ma révolution, Léa, avait murmuré Camille un soir, alors que le soleil se noyait dans l'Atlantique. Mais la révolution, comme toute étincelle, s'éteint parfois sous la pression des chaînes invisibles. La famille de Camille, ancrée dans une bourgeoisie parisienne traditionnaliste, avait imposé son verdict. Un homme, un héritage, une vie respectable, avait décrété sa mère, avec ce ton glacial qui ne souffrait aucune réplique. Camille, terrifiée par le scandale, avait rompu. Une lettre froissée, des larmes versées en secret, et un exil volontaire en Espagne pour panser ses plaies. Elle avait rencontré Javier, un architecte andalou charismatique, aux épaules larges et au sourire facile, qui lui offrait la stabilité qu'elle croyait désirer. Il était gentil. Javier, il l'emmenait danser le flamenco les vendredis soirs, et lui parlait d'enfants et de maisons blanches aux volets bleus. Mais dans les silences de leur nuit, Camille sentait le vide, un creux béant où Léa avait autrefois régné. L'invitation était arrivée comme un coup de poignard enveloppé de soie. Sois ma témoin, Léa. Pour l'ancienne foi. Pour l'amitié qui reste. Camille l'avait envoyé d'une main tremblante, espérant que le temps avait effacé les braises. Léa, de son côté, avait hésité des jours entiers, son appareil photo en main, capturant des couchers de soleil qui lui rappelaient cruellement les lèvres de Camille. Pourquoi accepter? Pour la torture délicieuse de la proximité? Ou pour l'illusion d'une closure? Elle avait dit oui. Et voilà qu'elle se retrouvait là. À Tarifa. Dans une villa perchée sur les dunes. Entourée de invités en lin blanc et de serveurs qui versaient du cava frais. Le jour du mariage approchait. Et avec lui, l'idée folle du « show ». Javier, toujours en quête de spectacle pour impressionner sa famille gitane, avait insisté, une petite performance intime lors de la réception. Un duo de flamenco modernisé, où Camille et sa témoin danseraient pour symboliser l'union et l'amitié éternelle.
Ce sera magique. Mis à mort. Imagine, toi en robe blanche. Léa en bleu nuit. Et la musique qui fait vibrer les âmes. On le filmera. Pour l'éternité. Camille avait ri nerveusement. Mais au fond d'elle, une étincelle s'était rallumée. Danser avec Léa. Une dernière fois? C'était de la folie. Un flirt avec le destin. Les répétitions avaient commencé 2 jours avant la cérémonie. Dans un patio ombragé de la villa. Sous les yeux amusés des invités. Léa, vêtue d'un jean usé et d'un chemisier ample, guidait Camille avec une tendresse qu'elle ne pouvait réprimer. Plus de hanches? Camille. Laisse le feu monter de tes tripes. Leur corps se frôlait. Accidentel au début. Puis délibéré. Un effleurement de doigts sur la taille. Un regard qui s'attardait sur la courbe d'un cou. La musique. Un rythme lancinant de Palma et de Taconeo. Les enveloppait comme un sortilège. Ravière observait de loin. Un verre à la main. Inconscient du volcan qui couvait. Ce soir-là, après la première répétition, elle s'était retrouvée seule sur la plage, les pieds nus dans l'eau tiède. La lune gibbeuse jetait des reflets argentés sur les vagues, et l'air embaumait l'iode et les pins. « Pourquoi m'as-tu invité ?» avait demandé Léa d'une voix rauque, les yeux fixés sur l'horizon. Camille, le cœur battant, avait répondu, parce que sans toi, ce n'est pas complet. Parce que tu es la moitié de moi que j'ai perdue. Les mots avaient jailli comme une confession. Et avant qu'elle ne puisse se raviser, Léa l'avait attiré contre elle. Leur baiser fut un raz-de-marée, salé de larmes, doux de souvenirs, urgent comme une prière exaucée. Elle s'était effondrée dans le sable, leur corps se redécouvrant avec une ferveur qui effaçait les années d'absence. « Je t'aime encore » avait soufflé Camille contre la peau de Léa. Toujours. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Ravière, dans son enthousiasme, avait engagé un vidéaste local pour capturer non seulement la danse, mais toute la réception en direct sur les réseaux sociaux. Pour que le monde entier envie notre bonheur, avait-il proclamé, ignorant que le bonheur de Camille était un mensonge fragile. La nuit de leur étreinte clandestine, alors qu'elles regagnaient la villa séparément, un drone bourdonnant avait survolé la plage, ses lumières clignotantes comme des yeux accusateurs. Le vidéaste, zélé, testait son équipement pour le grand jour. Et il avait tout vu. Le matin suivant, Camille se réveilla avec un malaise diffus, le corps encore imprégné de l'odeur de sel et de peau de Léa. La cérémonie était prévue à midi. Dans une petite chapelle blanchie à la chaux, perchée sur les falaises. Les invités affluaient, la mère de Camille, élégante dans son tailleur crème, bavardant avec la famille de Ravière, des gitans aux rires tonitruants et aux robes fleuries. Léa, en robe bleu nuit qui soulignait sa silhouette élancée, se tenait en retrait. Un appareil photo en bandoulière, un prétexte pour immortaliser l'instant sans le vivre pleinement. Au moment où l'orgue entonna la marche nuptiale, Camille, radieuse en dentelle ivoire, s'avança au bras de son père. Ravière l'attendait, rayonnant, un bouton de rose à la boutonnière. Mais quand leurs regards se croisèrent, celui de Camille glissant inévitablement vers Léa. Alignée avec les autres témoins, un frisson la traversa. Léa, impassible en apparence, serrait les poings, ses ongles s'enfonçant dans ses paumes. Ne regarde pas en arrière, se dit-elle. C'est fini. Les vœux furent prononcés dans un murmure solennel. Les anneaux échangés sous les applaudissements.
Puis vint la réception. Dans le patio de la villa, où les tables ployaient sous les paellas fumantes, les tapas colorés et les coupes de manzanilla. La musique enfla. Et Ravière, micro en main, annonça le clou du spectacle. Mes amis, préparez-vous à être émus. Ma femme et sa témoin, Camille et Léa, vont nous offrir un flamenco du cœur. Et tout cela en direct, pour que nos absents partagent la joie. Le vidéaste, un jeune andalou nommé Paco, activa la caméra reliée à un compte Instagram partagé. Des milliers de followers amis, famille élargie, collègues se connectèrent en un clin d'œil. Les palmas claquèrent, la guitare gémit, et Camille et Léa entrèrent en scène. Leurs corps se mouvant en synchronie parfaite, hanches ondulantes, regards verrouillés comme des aimants. C'était plus qu'une danse, c'était une déclaration muette. Un feu qui consumait les masques. Un tournoiement trop proche. Une main qui glissait sur la hanche. Un souffle partagé et soudain, le rythme s'emballa. Paco, captivé, zooma sans réfléchir sur leur visage. Et là, dans le flot des images diffusées en live, surgit l'irréparable, un extrait du drone de la veille, malencontreusement intégré à la playlist de Bérol. 30 secondes fatales. Deux silhouettes enlacées sur la plage, s'embrassant avec passion sous la lune. Les commentaires explosèrent. Qu'est-ce que c'est que ça? Camille? Avec une femme? Scandale. Le monde s'effondra en un instant. Ravière pâlit. Le micro lui glissa des mains. La mère de Camille porta une main à sa bouche, étouffant un hoquet. Les invités murmurèrent, phone en main, partageant déjà l'horreur. Léa s'immobilisa, le cœur cognant comme un tambour de guerre. Camille, les yeux écarquillés, murmura, non. Pas comme ça. La diffusion avait tout détruit. Mais dans la ruine, peut-être naîtrait une vérité libératrice. Le chaos s'abattit sur le patio comme une bourrasque saharienne, emportant les rires et les toasts dans un tourbillon de chuchotements et de regards accusateurs. Ravière, le visage décomposé, fixait l'écran géant où Paco avait projeté le live pour les invités. Les images pixelisées de la plage se baisaient volées. Ce corps accent grave corps qui hurlait l'amour interdit se répétait en boucle. Un cauchemar numérique impossible à arrêter. Qu'est-ce que... Camille? Balbutia-t-il. Sa voix brisée se frayant un chemin à travers le silence oppressant. Elle, pétrifiée au centre de la piste de danse, sentait ses jambes flageoler sous le poids de 1000 jugements. Léa fut la première à réagir. D'un bond, elle arracha le micro des mains de Paco, hurlant, éteins ça. Tout de suite. Mais il était trop tard. Les notifications fusaient sur les phones, partages viraux. Messages de la famille à Paris. Appels outrés de collègues. La mère de Camille, Élise Duval, se leva d'un air théâtral, son verre de cava se renversant en une flaque symbolique. C'est une abomination. Comment as-tu pu nous faire ça? À nous? À ton père? Ces mots, lancés comme des flèches empoisonnées, transpercèrent Camille plus profondément que n'importe quel regard. Ravière, cet homme si solide en apparence, vacilla. Ses yeux, d'habitude pétillants de vie andalouse, se voilèrent de trahison. Tu m'as menti. Depuis le début. Il ne criait pas, pire. Il parlait d'une voix basse, presque intime, comme s'il s'adressait à une étrangère. Camille tendit la main vers lui.
Un geste suppliant. Mais il recula, heurtant une table qui bascula dans un fracas de porcelaine brisée. Les invités gitans, d'ordinaire si chaleureux, se murèrent dans un silence lourd, leurs yeux passant de la mariée à la témoin comme pour jauger le drame. Léa, le cœur en feu, attrapa le bras de Camille et l'entraîna hors du patio, vers les dunes qui descendaient vers la mer. Derrière elle, le tumulte enfla, cris, pleurs, le claquement des portes. Paco, rouge de confusion, tentait vainement d'effacer la vidéo. Mais les copies circulaient déjà comme un virus. Sur Instagram, le hashtag #MariageGetTarifa grimpait en flèche, alimenté par des anonymes avides de scandale. Lesbiennes cachées, titraient les unes. Tragédie andalouse, ironisaient les autres. Elles coururent jusqu'à la plage, la même où tout avait basculé la veille. Le sable, encore chaud du soleil couchant, s'accrochait à leur robe comme un reproche. Camille s'effondra à genoux, sanglotant sans retenue. J'ai tout gâché. Léa. Pour rien. Pour eux. Sa voix se brisa en hoquet. Son maquillage coulant en traînées noires sur ses joues. Léa s'agenouilla à ses côtés, l'enlaçant avec une férocité protectrice. Non. Mon amour. Tu as libéré la vérité. C'est eux qui t'ont enchaîné. Le soleil se couchait, peignant le ciel en teintes de sang et d'or. Un tableau baudelairien de beauté cruelle. Léa essuya les larmes de Camille du bout des doigts, traçant les contours de son visage comme pour le mémoriser. Souviens-toi de Séville. De nos nuits folles. C'était réel. Ça. Pas cette farce en blanc. Camille leva les yeux, ses prunelles bleues plongeant dans les brunes de Léa. Mais Ravière? Ma famille? Ils me haïssent maintenant. Je suis une paria. La nuit tomba rapidement, enveloppant la plage d'un voile de mystère. Assises dos à la mer, elles parlèrent des heures durant, dévidant le fil de leurs regrets. Léa confia sa propre solitude, ses années aérées d'exposition en commande photo, chassant les fantômes de Camille dans chaque ombre. J'ai accepté d'être ta témoin pour te voir heureuse, même si ce n'était pas avec moi. Mais ce baiser, c'était plus fort que moi. Camille, la tête sur l'épaule de Léa, murmura, j'ai dit oui à Ravière pour fuir. Fuir nous. Mais je n'ai jamais cessé de t'aimer. C'est une malédiction? Cet amour. Au loin, des lumières vacillantes, la villa en effervescence, où le drame se muait en conciliabule familial. Élise Duval, soutenue par son mari, complotait déjà le divorce, le déshonneur, l'exil de Camille à Paris pour se refaire une vie décente. Ravière, seul avec une bouteille de rhum, ruminait sa fierté blessée, se demandant comment il avait pu être si aveugle. Les gitans, pragmatiques, chantaient déjà des coplas sur l'amour maudit, transformant le scandale en légende locale. Vers minuit, un appel troubla leur havre. C'était Sophia, la sœur cadette de Ravière, une femme aux courbes généreuses et au cœur généreux, qui avait toujours suspecté la vérité. Venez à la maison des dunes. Pas à la villa. Ravière veut parler. Seule. Léa et Camille échangèrent un regard, confrontation ou rédemption. Elles se levèrent, enlacées, et marchèrent vers l'inconnu, le vent salé fouettant leurs cheveux comme un présage. La maison des dunes était une masure de pêcheurs,
blotti contre les collines sableuses. Loin des regards. Javier les y attendait. Assis sur un banc de bois. Une lanterne à ses pieds projetant des ombres dansantes sur son visage buriné. Il n'était plus laid pour adieu. Mais un homme brisé. Les épaules voûtées sous le poids de l'humiliation. Asseyez-vous, dit-il simplement. Sa voix andalouse roulant comme les vagues. Camille obéit. Léa restant debout. Protectrice. Le silence s'étira. Ponctué seulement par le cri lointain d'une mouette. Je t'ai aimé. Camille. Ou du moins. J'ai aimé l'idée de toi. La Française sophistiquée. La muse de mes projets. Mais je vois maintenant que c'était une illusion. Ces mots n'étaient pas accusateurs, mais résignés, imprégnés d'une tristesse gitane, celle des amours perdus dans les vents du détroit. Camille pleura doucement. Pardonne-moi, Javier. Je ne méritais pas ta bonté. Il secoua la tête. Ce n'est pas à toi de demander pardon. C'est à moi. D'avoir forcé un destin qui n'était pas le nôtre. Léa, silencieuse jusque-là, intervint, et maintenant? Le monde entier nous juge. Ta famille. La mienne. Javier haussa les épaules. Un sourire amer aux lèvres. En Andalousie. On sait que l'amour est un feu qui brûle sans regarder les conventions. Prenez le temps. Je dirais aux miens que c'était une erreur de vidéo. Une supercherie. Gagner du temps. Il se leva. Serrant la main de Léa avec une fermeté surprenante. Prends soin d'elle. Elle est plus fragile qu'elle n'y paraît. Ils partirent au lever du jour, laissant Javier à ses méditations. Mais la tempête ne s'apaisait pas. À Paris, Élise Duval avait déjà contacté des avocats, menaçant de déshériter Camille si elle ne rentrait pas, se repentir. Les médias français, flairant le scoop, titraient « Le scandale du mariage lesbien en Espagne, une Française brise les tabous ». Camille, faune éteint, se blottit contre Léa dans une petite auberge de Tarifa. Un refuge anonyme aux murs blanchis. Fuir? Ou affronter? Demanda-t-elle. Léa, caressant ses cheveux, répondit, affronter. Ensemble. C'est notre histoire? Maintenant. Mais au fond d'elle, une peur sournoise grandissait, et si l'amour, libéré, se révélait trop lourd à porter? Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Elles errèrent le long de la côte, de Conil à Zahara, évitant les regards curieux. Léa photographiait Camille en secret, son profil contre le bleu infini. Ses rires timides sous les pins parasols. Ces images, volées au temps, devinrent leur bulle. Un album d'amour naissant au milieu du chaos. Mais la trahison couvait ailleurs. Sofia, la sœur de Javier, contacta Léa en privé. Mon frère souffre. Mais il y a pire. Ta vidéo. Quelqu'un l'a vendue à un tabloïd. Attends-toi à la tempête. La trahison vint de Paco, le vidéaste, poussé par l'appât du gain. Pour 5 000 €. Il avait cédé les rushs bruts à un journal people madrilène. Le lendemain, la une hurlait, baiser interdit d'une mariée française, l'amour lesbien qui explose un mariage andalou. Des photos floues, mais reconnaissables, de leur étreinte sur la plage. Camille, lisant l'article sur un ordinateur d'hôtel, s'effondra. Ils nous ont volé notre intimité. C'est de la profanation. Léa, furieuse,
jura vengeance. Mais la vraie blessure était intérieure. La société. Cette machine impitoyable. Les dévorait vives. Appel de harceleur. Message haineux, perverse. Rentrée en France. Vosbal. Même les soutiens. Ces rares voix progressistes. Sonnaient faux. Comme une pitié condescendante. Camille. Usée. Murmura un soir, peut-être que ma mère a raison. Peut-être que je dois choisir, l'amour ou la paix. Léa sentit le sol se dérober. Était-ce la fin? Avant même d'avoir commencé? La trahison de Paco n'était que le premier domino dans une chaîne de dominos dressés par le destin capricieux. À Madrid, les tabloïds se déchaînaient, transformant leur histoire en soap opéra national, l'amour maudit de Tarifa. Avec Camille comme l'héroïne déchue et Léa comme la séductrice fatale. Les réseaux sociaux. Ce tribunal populaire impitoyable. Grouillait de théories conspirationnistes. Certains acclamaient leur courage, vive l'amour libre. Mais la majorité crachait son venin homophobe. Masqué derrière des émojis souriants. Camille. Confinée dans leur auberge. Ne sortait plus. Son téléphone devenu un ennemi. Léa. Plus combative. Décida d'agir. Elle contacta un avocat ami à Séville. Une femme lesbienne agressive nommée Maria. Qui promit de traîner Paco en justice pour violation de privacy. C'est du harcèlement pur? Chica. On va leur faire payer. Mais les dommages étaient déjà faits. La mère de Camille débarqua sans prévenir. Un après-midi pluvieux qui contrastait avec la sécheresse andalouse. Élise Duval. Impeccable dans son trench coat beige. Frappa à la porte de l'auberge comme un huissier. Lève-toi. Camille. On rentre à Paris. Immédiatement. Sa voix. Froide comme un vent d'hiver sur la Seine. Ne laissait place à aucune négociation. Léa. Surgissant de la chambre adjacente. Se planta devant elle. Bras croisés. Elle reste ici. Avec moi. Élise la toisa. Ses lèvres minces se pinçant en un rictus de dégoût. Toi. Une aventurière sans le sou. Qui corrompt ma fille? Tu n'es qu'une phase. Une erreur qu'on effacera. Les mots frappèrent Léa comme un fouet. Ravivant les doutes enfouis, était-elle vraiment digne de Camille? Avec son passé bohème et ses revenus précaires de photographe? Camille. Pâle comme un spectre. Intervint d'une voix chevrotante. Maman. Arrête. C'est ma vie. Léa est ma vie. Élise éclata d'un rire amer. Théâtral. Ta vie. Regarde autour de toi. Un scandale international? Un mariage ruiné? Ton père qui refuse de décrocher son téléphone. Tu nous as trahis tous. Pourquoi? Un caprice charnel? Elle sortit une enveloppe Kraft de son sac, des billets d'avion. Un chèque pour commencer une nouvelle vie loin de cette abomination. Camille la fixa. Les yeux emplis de larmes. Puis déchira l'enveloppe en deux. Va-t'en. Je ne suis plus ton pantin. Élise partit. Raide comme une reine déchue. Mais ses mots empoisonnés restèrent. Semant le doute. Ce soir-là. Alors que la pluie martelait les tuiles de l'auberge. Camille et Léa se disputèrent pour la première fois. Elle a raison. Léa. Regarde ce que je t'ai fait subir. Ta carrière en miettes? Tes amis qui te fuient. Léa. Blessée. Répliqua, et toi? Tu vas capituler? Retourner à Paris?
Épouser un fantôme pour apaiser ta mère? C'est ça. Ton amour? Les cris fusèrent. Des vases se brisèrent. Et Camille s'enfuit dans la nuit, courant sous l'orage vers la plage déserte. Léa la chercha des heures, le cœur serré d'angoisse. Elle la trouva assise sur un rocher, trempée, les genoux ramenés contre la poitrine. Je suis perdue, Léa. J'ai trahi Ravière, ma famille. Et maintenant toi. Comment réparer ça? Léa s'assit à ses côtés, l'enveloppant de sa veste. La pluie cessa, révélant un arc-en-ciel pâle sur l'océan. On ne répare pas l'amour, on le vit. Et si c'est douloureux, c'est parce qu'il est vrai. Souviens-toi de nos promesses à Grenade, contre vent et marée. Elles rentrèrent enlacées. Mais la faille était là. Une crevasse qui s'élargissait. Le lendemain, une nouvelle trahison frappa, Ravière, sous pression de sa famille gitane traditionnaliste, publia un communiqué laconique sur Instagram. Le mariage est annulé pour raisons personnelles. Je souhaite le meilleur à Camille. Mais en privé, il envoya un message à Léa, tu l'as volé. Et pour ça, je te maudis. C'était faux. Bien sûr, Ravière avait choisi la libération, mais les mots, distillés par un ami commun, ravivèrent la culpabilité de Léa. Était-elle la voleuse? Ou la sauveuse? Pour échapper à l'asphyxie, elles prirent la route vers l'intérieur des terres. Direction Ronda. La ville perchée sur sa gorge vertigineuse. Symbole de saut dans l'inconnu. La conduite en décapotable de Léa, cheveux au vent, fut un bref répit. Elles s'arrêtèrent dans des villages oubliés, dégustant des gazpachos frais et dansant sur des places désertes au son d'un accordéon errant. Une nuit, dans une posada aux murs de pierre, leur amour se raviva en une étreinte tendre, exploratrice. Tu es ma carte au trésor, murmura Camille, traçant des motifs sur la peau de Léa. Et toi? Mon horizon infini, répondit-elle, leur souffle se mêlant en un rythme lent, sensuel. Mais le monde les rattrapa à Ronda. Maria, l'avocate, appela, bonne nouvelle et mauvaise. On a un procès contre Paco. Mais ta mère, Camille, a lancé une procédure pour aliénation parentale. Elle veut te faire passer pour instable, pour te forcer à rentrer. Camille raccrocha, le visage fermé. C'est la guerre. Elle me voit comme une possession à reconquérir. Léa, sentant la tempête revenir, proposa, allons à Paris. Affrontons-la ensemble. Montre-lui que notre amour n'est pas une phase. Le vol fut un calvaire, regard en coin des passagers. Un article lu à voix haute par un voisin. À Paris, l'air automnal les accueillit avec une fraîcheur coupante, contrastant avec la chaleur espagnole. L'appartement familial du 16e arrondissement, avec ses moulures haussmanniennes et ses tableaux impressionnistes, semblait une prison dorée. Élise les reçut dans le salon, flanquée d'un avocat bedonnant. Tu as 24 heures pour signer les papiers de renonciation à cet épisode. Sinon, adieu l'héritage. Camille, soutenue par la main de Léa, riposta, l'héritage? C'est toi qui m'as volé ma jeunesse. Maman. En me forçant à cacher qui je suis. La confrontation tourna au drame, cri. Objet lancé. Élise s'effondrant en sanglots hystériques. J'ai fait ça pour te protéger. Le monde est cruel pour les comme toi. Léa.
Témoin muet. Sentit une compassion inattendue l'envahir. Madame Duval. La cruauté vient du silence. Laissez-la vivre. Elles partirent sans accord, mais avec une victoire morale. Pourtant, dans le taxi vers un hôtel modeste, Camille craqua. Et si elle a raison? Et si notre amour nous isole à jamais? Léa, les larmes aux yeux, répondit, alors on sera isolés ensemble. Mieux que solitaire. De retour en Espagne, le procès contre Paco approchait. Mais une nouvelle ombre planait, Ravière, rongée par la rancune, avait engagé un privé pour fouiller le passé de Léa. Il découvrit une vieille affaire, une ex-jalouse qui avait accusé Léa de harcèlement. Un mensonge abandonné mais suffisant pour ternir sa réputation. Il envoya les dossiers anonymement à Élise. La trahison ultime, Ravière. L'homme, gentil, se muait en vengeur. Quand les documents arrivèrent, Camille douta. Est-ce vrai? Léa. La nuit fut une tempête de confessions, Léa avoua l'affaire. Un malentendu d'amour toxique. J'ai changé. Grâce à toi. Mais la graine du soupçon était plantée. Le chaos culminait, amour ou méfiance? La révélation des dossiers de Ravière frappa comme un éclair dans un ciel serein, illuminant les fissures que le temps avait patiemment creusées. Camille, les mains tremblantes, relisait les pages jaunies, témoignages d'une ex, photos compromettantes, un passé que Léa avait cru enterré sous les sables de l'Andalousie. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Demanda-t-elle. Sa voix un murmure brisé dans la pénombre de leur chambre d'hôtel à Séville. Léa, assise en tailleur sur le lit, baissa la tête, ses cheveux noirs cascadant comme un voile de deuil. Parce que c'était mort. Une erreur de jeunesse. Une femme qui voulait me posséder. Je ne suis pas cette personne-là. Camille. Pas avec toi. Les mots sonnaient vrais. Mais le doute, ce poison insidieux, s'infiltra. Camille se leva, marchant de long en large, sa robe de chambre flottant comme un fantôme. Et si c'était un pattern? Si tu me brisais comme les autres? Léa sentit son onde s'effriter. Elle s'approcha, tentant une étreinte. Mais Camille recula. J'ai besoin de temps. Seule. Ces mots, plus que n'importe quel cri, lacérèrent Léa. Elle quitta la chambre sans un regard en arrière, errant dans les rues de Triana, où les flamencos nocturnes pleuraient des peines ancestrales. Le lendemain, le procès de Paco se tint dans un tribunal étouffant de Malaga, sous un soleil impitoyable qui filtrait par les vitraux poussiéreux. Léa témoigna seule. Sa voix ferme malgré l'épuisement, il a volé notre intimité pour de l'argent. C'est une violation de l'âme. Maria, l'avocate, plaida avec feu. Et le juge condamna Paco à une amende et à la destruction des rushs. Une petite victoire, mais fade. À la sortie, Ravière l'attendait, adossée à un mur, cigarette au bec. Félicitations, dit-il d'un ton sarcastique. Léa le toisa. Pourquoi? Ravière? Les dossiers? C'était bas. Même pour toi. Il haussa les épaules, exhalant une volute de fumée. La trahison appelle la trahison. Tu m'as pris ma fierté, j'ai pris la tienne. Mais dans ses yeux, une lueur de regret. Pourtant, je vous ai vu danser. C'était beau. Vrai. Peut-être que je force les choses. Moi aussi.
Une trêve fragile naquilla. Sous le ciel andalou, Ravière promit le silence. Et Léa. La paix. Dis à Camille que je lui pardonne. Vraiment. De retour à Séville, Camille avait fui. Un mot griffonné, je rentre à Paris. Pour réfléchir. Ne me suis pas. Léa. Anéantie. S'effondra sur le lit. Les sanglots secouant son corps comme une tempête. Était-ce la fin? Leur amour? Si ardent? Réduit à descendre par les mensonges des autres? Elle passa des jours en apnée? Photographiant les ruelles vides. Capturant l'absence comme une muse cruelle. Puis. Un appel, Sophia. La sœur de Ravière. Elle est à l'aéroport. Mais elle hésite. Va la chercher. Léa sauta dans sa voiture, filant vers l'aéroport de Séville sous une pluie torrentielle. Essuie-glace battant comme un cœur affolé. Elle arriva juste à temps. Trempée. Pour voir Camille au guichet. Billet en main. Regard perdu. Attends, cria Léa. Se frayant un chemin dans la foule. Camille se tourna. Les yeux rougis. Pourquoi? Après tout ça? Léa. Haletante. Prit ses mains. Parce que l'amour n'est pas parfait. Il est chaotique. Douloureux. Humain. J'ai mes ombres. Tu as les tiennes. Mais ensemble, on les éclaire. Les passagers s'écartèrent, formant un cercle muet. Camille pleura, puis rit. Un rire libérateur. Tu es folle. Elles s'embrassèrent là. Au milieu du terminal. Un baiser salé de pluie et de larmes. Indifférente au flash des phones. Pas de scandale cette fois, juste deux âmes se retrouvant. De retour en Andalousie. La guérison fut lente. Humaniste. Camille écrivit une lettre à sa mère. Maman. L'amour n'est pas une possession. C'est un don. Accepte-le. Ou perds-moi. Élise. Ébranlée. Répondit par un silence. Puis une invitation timide, venez dîner. Sans avocat. Ravière. De son côté. Se réconcilia lors d'un café à Cadix, amigo. Maintenant. Pour de vrai. Même Paco. Repentant. Offrit ses excuses et une exposition photo gratuite pour Léa. Leur vie se reconstruisit brique par brique. Léa lança une série de portraits, Amour interdit. Avec Camille comme muse. Exposée à Grenade. Les critiques parlèrent d'une « ode romantique à la résilience queer », imprégnée de l'âme espagnole. Camille. Libérée. Entama des études d'art-thérapie. Canalisant sa douleur en guérison pour d'autres. Elles achetèrent une petite maison sur les falaises de Tarifa. Avec un atelier pour Léa et un jardin de jasmin pour Camille. Un soir d'été. 2 ans plus tard. Elles revinrent sur leur plage. La mer murmurait toujours ses secrets. Mais cette fois. Sans trahison. Assises enlacées. Regardant le soleil se noyer. Camille dit, on a survécu au feu. Léa sourit. Embrassant son épaule. Et on n'en est plus forte. Parce que notre amour est humain, imparfait. Mais éternel. La diffusion avait tout détruit. Oui. Mais des ruines était née une vérité plus belle, l'amour. Quand il triomphe. Guérit les âmes blessées. Et en Espagne? Sous les étoiles d'Andalousie. 2 cœurs battaient à l'unisson. Libres enfin.